Rais wa Kenya William Ruto ntuku ya rwari natongeretie mambura ya ukungwira Madaraka ya 60 kiri kaunti ya Embu. Akiaria, Ruto nethirite agitariria mitaratara mwanya iria abanganitie ya thirikari yawe kenda ucokaniria uchumi bwa Kenya, na aratariritie mantu ya waki nyumba cia mauri ya nthi na kuuria Akenya bethire bakigwata mutaratara yu mbaru. Nkuruki, Ruto naruritie mubango jwa Hustler Fund juria akuona jutetheria abiashara banini kwithira baicukiria kibiashara. Anthony Kathenya aina nteto ii. Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu. Kiri mambura mama ma Madaraka ma gukungwira miaka 60 kwambiria riria nthi ni yambirie kwiyatha, wirigiro bwa Kenya baingi irari kwigua mibango iria Rais William Ruto enayo ya gucencia rimbume ya muturire, ino bado iri imwe ya mendekithia maria matumite ngwataniro ya Azimio inenkera Rais William Ruto na kambi yae mpaka kiumia tuthiite kwariria thina ino. Abaita baita ngari, karia kwarume ngari. Rais William Ruto agitumagira kanya gaka kiri mambura mama kwirithia buria we na atongoria bangi thirikarini bakuima toro kenda kuthiria thina ino. Ruto aitha ni arutie bandi ndega na thirikari kugwatanira nawe kiri kuthiria thina ino. Amwe nogu Rais William Ruto ni ajukirie kanya gaka ka muthenya jwa umunthi kuruguria mubango wa jiiri wa Hustler Fund. The cost of living is keeping all leaders, including myself, awake, and this is precisely as it should be. Jambo la muhimu ambalo lilikuwa katika uchaguzi uliopita ilikuwa ni maneno ya uchumi. Leo katika Embu hapa, wale walio katika vyama, wale walio katika sacco, leo tunaanzisha Hustler Fund Stage 2, ambayo itatoa pesa kati ya shilingi 20,000 na shilingi milioni 1 kwa vikundi ambazo zitajisajili ili tuweze kufikisha mambo ya kupata mkopo kwa wananchi wengi. Rais uju wa gatano wa ndene ya Kenya aitha ni ajukirie kanya gaka gutetera muswada wa kigina uria endekithitie mono mono kiri kugitwa gwa kigina kia marei ma nyomba, na kugweta ati mutaratara uju ugatigira Akenya baingi bakoona kiguni gia kwithirwa bena nyomba ciao. The intense national debate on housing is not about whether it is a tax or a contribution. The attention sharply focused on the housing contributions is an implicit expression of ownership. People desire better information and stronger assurance regarding the custody, security, investment and return on their money. It is our responsibility to ensure the people, 7 million of them, who live in our slums, including Shauri Yako here in Embu. I was here last week and I was informed about Shauri Yako. The people who live in Shauri Yako deserve a decent house, and it is our responsibility. Na kagita karia ngwataniro ya Azimio ithiite na mbere na kuria ngwataniro ya Kenya Kwanza kurugura sava, ikinyagiria ati kithurano gituku gitari kia uma, migambo ya Rais William Ruto irari kinyume nene ya Azimio. Rais William Ruto akigwetaga ati kithurano gituku kiari kia uma gwitukira mutaratara uria wari mwikire ni kamiti ya ithurano na mianka ya IEBC. Kenya also set a new high in election management by deploying a secure, freely accessible public portal which accurately and faithfully relayed vote tallies in the last election, enabling Kenyans and indeed anyone else to compare and verify tallies and ascertain results. Amwe nogu munini wa rais Rigathi Gachagua ni auritie Rais William Ruto gutejaniria miario ya ngwataniro ya Azimio, mono mono kiri muswada jwa kigina. Gachagua akimenagiria nyomba cia nteto ni kiria akuuga ati nijio kuthi na mbere kugwata mbaru ngwataniro ya Azimio. But Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda, which is being enabled by the press. And we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. Nkiripotera Weru TV, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.